Yan o, thank you sa pamirinda. Eric, thank you Eric ha. Pamirinda mo. Yan o. Gising-gising. Yan o. Mga tropa. Ito, na-welding ko na. Ayos na to. Yung ano namin. Yan, yan. Yan, yan. Yan. Mabinit. Okay, sino makahula? Dito to, kung saan ano to, tricycle terminal. Kung anong toda to, bibigyan ko ng load. Thank you, thank you.